Кировы районы Ираны хъӕуы сындӕггай сӕ тыхы цӕуынц национ проекттӕ. Зӕгъӕм, хъӕуы сӕйрагдӕр уынгтӕ сног кодтой, уыимӕ ма ӕнтыстджынӕй райдыдтой аразын ног рӕвдауӕндон. Бынӕттӕ нывыл кӕнынц, хъӕуы сыгъдӕгдзинадыл архайынц. Фылдӕр хабӕрттӕ базыдта ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Куыстытӕ цӕуынц ам ӕнӕрлӕугӕйӕ. Ираны хъӕуы национ проект «Демография-йы фӕлгӕты аразынц ног рӕвдауӕндон. Уыдзӕн дзы ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ. Ныртӕккӕ сывӕллӕттӕ вӕййынц зӕронд бӕстыхайы. Цӕуы йыл 70 азӕй фылдӕр. Ног рӕвдауӕндоны уыдзӕн бынат дыууын сывӕллонӕн. Сӕрдӕс уыдзӕнис йӕ дӕргъ, йӕ уӕрх та 14 метр. Уыдзӕнис цы хъазӕндон дӕр цӕттӕ кӕнынц, уый дӕр бацалцӕг кӕндзысты. Йӕ сдача уыдзӕнис октябры мӕймӕ. Кӕд ӕмбӕлы санпи нормӕтӕ иууылдӕр уыдзысты, соответствовать кӕндзӕнис алцыдӕр. Ацы бынаты раздӕр уыд культурӕйы галуан. Районы администраци уынаффӕ рахаста галуан фехалын. Национ проект «Культурӕйы» фӕлгӕты фидӕны йӕ фарсмӕ райдайдзысты аразын культурӕйы ног артдзӕст. Ныр та уал ацы бынаты цӕрджыты хъарутӕй хъӕуы сӕргълӕууӕг сӕ сӕргъы афтӕмӕй аразынц спортивон зал. Ныридӕгӕн дзы самадтой къултӕ. Къух куыд амона, уымӕ гӕсгӕ бӕстыхай нырӕмбӕрдзысты йӕ сӕр дӕр. Ис цы хъӕбысӕй цӕмӕй хӕстой, сӕвӕрдзыстӕм дзы тренажертӕ цӕмӕй заниматься кӕной. Йӕ дӕргъ 40 метров, йӕ уӕрх та у 10 метр. Йой нын у йас нумӕн ӕнӕ фаг уыдзӕнис. Ираны хъӕуы ма ӕнтыстджынӕй архайынц ӕхсӕнадон территориалон хиуынаффӕйады уӕнгтӕ. Ӕфснайӕн зиутӕ расидынц, бӕстонӕй бӕрӕгбӕттӕм цӕттӕ кӕнынц. Фӕкӕсинаг адӕммӕ хъӕугӕ цӕст дарынц. Ацы хъуыддӕгтӕ къухы ӕфтынц сӕ бӕстон куысты руаджы. Абон сӕ ахадындзинад тыхджындӕр кӕны. Нӕ хӕсӕвӕрд у ӕххуыс кӕнын алы организациты нӕхи хъӕуы мидӕг. Тынг дзӕбӕх кусынц, нӕхъӕн хъӕу сыгъдӕг кӕнынц, кӕрдӕг кӕрдынц, цыдӕриддӕр сын бахӕс кӕны нӕ сӕрдар, уыдон иуылдӕр бакӕнынц. Нӕ хъуыр-хъуырӕй нӕ ӕндӕрӕй. Тынг дзӕбӕх кусынц. Афтӕ бауынаффӕ кӕнӕм, цы кусинӕгтӕй ам нӕхи хъӕуы, уыдон рахӕссӕм Советы размӕ хо. Ӕмӕ сыл сте фӕкусӕм нӕхъӕн цыдӕр рӕстӕгы. Ацы аз ма базылдысты фӕндӕгты уавӕрмӕ дӕр. Фӕндаггон фонды программӕмӕ гӕсгӕ хъӕуы сӕйрагдӕр уынгтӕ банывыл кодтой, сты лӕгъз ӕмӕ цӕуынӕн ӕнцон. Фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕнын Ираны хъӕу райдыдтой дыууӕ мӕйы размӕ. Ныридӕгӕн куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц, баззад фистӕг цӕуджытӕн ацӕуӕнтӕ саразын ӕмӕ фӕндӕгтыл нысӕнттӕ скӕнын. Пелиты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.